bad survive mi godbaby. Mi nah want no argument wid none a unu. All a who a bite and who a dis and all a who a dat, mi done tell unu seh mi a church up already. Anybody weh only hear mi address, and dem a try fi get involved because dem see dis up yah so. Yeah. Mi done talk to yuh. Yeah. Bad so bad. It's the R pon the name. Girl, the people recognize already, girl. Everybody know seh a Dior. Yeah. Bad so bad. The R, the R, the R a everything. The R a everything. Nothing a fix. People dem recognize already. Everybody know. Yes. Bad so bad. Bad so bad. Bad so bad. Mi nah look fi yuh. A wait till mi waan wait till di baby born a bloodclaat. Yeah, mek dem, mi seh mi sorry, mi cyaan mek dem tek di baby from her and kill mi and lock her away and send her back a Jamaica. Yeah. Mi waan dem gi mi di baby inna bloodclaat and mek she gwaan back down a Jamaica. Yeah, a drunk her. Yeah. Yeah. Bad so bad. Anytime mi feel like mi troll yuh, mi a troll yuh. Yeah. Di plate nuh ready, di cake nuh ready fi cut. It's all a di hungry people dem weh itch up and like 235, I don't even know dem figures deh. It too big. Yeah. It too big. And I like dem likkle girls dem. Yuh know four a dem, and dem have a likkle 600 dem can see. Mi cyaan mek out di figure dat a too much two, too much four, too much one, and too much two. And it keep on a fluctuate, yeah. So mi nuh really know a wah. Bad so bad. Mi done talk to yuh. Damn it. Yeah, everybody at di baby shower. They say baby shower. Oh. Give some more. Give some more. Bad so bad. Phone low. They like dressing as twins. Greta prefers hot pink. He will eat all of your food if you let him. Please don't let him. All right. He wants to let me know he can't eat a little salmon. He prefers Greek yogurt to regular yogurt. Every Friday, they get an ice cream party. Pete has a goopy eye and likes it to be wiped gently with a Wah yuh mean by how mi hair and mi makeup nuh done a big baby shower? Would be great for you. Yuh see Cheesy come earlier on, waan mash up di baby shower, mi haffi keep going. So mi come wid mi buckle, mi cyaan put on a ear and a nails. Yeah. Mi cyaan put on a ear and a nails. Yuh mad? How mi a go magic fi dip? Eh? How mi a go magic fi dip? Use your hands. Get really Sure. Girl, don't come tell mi bout mi and her so talk, but mi nah chat back to Tut Tut, 'cause Tut Tut never sit down and class mi by herself. Yeah. She never sit down and class mi fi herself. She go fi bare people weh she know seh mi help. Yeah. Bare people weh she know seh mi help and deh beneath mi. Mi don't want no friend from Tut Tut. Yeah. Cleaners, his water bowl. His I don't want no friends from her. Yeah. God forgive mi, I prefer to top up the baby, and as the baby come out, she dead, and Nicky Blacks and Cheese have to mek I go visit the baby every week. Yeah. I hate her like poison. I don't like her. Yeah. More the baby come out, no bloodclaat, and big and fluffy, she just pass out. Yeah, vanish. Yeah, vanish. And Cheese a bloodclaat Nicky Blacks and the baby, yeah. But mi still be a pampers and go on myself, like, yeah. Be a fat and fluffy. Excuse me, excuse me. So why Cash App pay? Yeah, 'cause I promise her a big crib a long time before everybody will promise her, yeah. And anytime I get the car and pitch outside, no bloodclaat, mi a thief everything. Yeah. I don't like her, yeah. She sit down in class by herself. Yeah. I don't like her. I don't like her. And then she come on the live and mek it look like seh, I tell her seh, fi lef yuh woman. And mi and yuh never have dem type of conversation deh. Yeah, I don't like her. But yuh a try and be like, but yeah, yuh do weh yuh see mi enemy dem do. When time mi and dem ask, I go fi everybody weh dem see seh mi help. Weh? And mi alone did rate yuh. And mi alone did rate yuh. Yeah. And mi alone did rate yuh. Now look fi yuh, a dat mi seh. Yeah. Dat mi seh. Bad so bad. Yuh think mi did walk last or so? Eh? Yuh think mi did walk last or so? Eh? Yuh think mi did walk last or so? Yuh think mi did walk last or so? Eh? She out of order, dat hurt, but I just fix her. I just fix her, yeah. She never sit down pon her live and class by herself and go dirty 80 batty man and bring mi down. Yeah. She go fi everybody weh mi feed, no bloodclaat, weh dem deny mi. Bad so bad. And mi alone. When all of the class yah class mi, never mi a talk, and mi alone talk, no bloodclaat. And when mi seh go fi bare people, mi seh mi a go add the girl weh name something deh pon the live, I don't even know her. Yeah. Mi a talk bout yuh, no bloodclaat. Mi never add nobody, and mi never did a bring yuh down. Mi never did a bring yuh down. Yeah. It's still nobody when a dear time, a dear time. There is coming, there is love. Yeah, it's back with me. Yeah, Cocomelly. Bad so bad. Yeah. Bad so bad. Mi don't talk to yuh. Bad so bad. Bad so bad. Dropbox Professional allows for external Piece a weh yuh want, Blase? We are regularly storing and sharing large files. Piece a cake, mi ready fi share it yet. Choosing them was a no-brainer. It's essential for our entire production process. Don't ready fi share it yet. So all a who a anchor fi the cake, but don't ready fi share it yet. Mi a go share it when she a go take in. Inspiring business. Yeah. When she a go take in, mi a go share it. Mi a go start share the cake. The exhilarating adventures. Yeah. Charming Main Street. Bad so bad. When you love. Yeah. Leave the unborn out of it, because if you love the unborn, you don't do this. Girl, you don't know where my heart is. Bye. Yeah, really, yeah, girl, come out of America and keep your business. Yeah. Yeah, local girl, come out of America and keep your business. Really, yeah, girl, yeah. Hey, girl, come off of this. When? I don't even want to pay no mind. Yeah. Yeah. That go like seh yuh come cross the bloodclaat border like body. Eh? That go like seh yuh come cross the bloodclaat border like body. Weh? I'm moved. Thanks so much. Sorry, excuse me. Sorry, excuse me. Sorry, excuse me. When I talk to you, sure. Sorry, sorry. That's so bad. Bad so bad. Girl, don't even call the man name, girl. Yeah. Don't even call the man name, girl. Right about now, mi don't even want none of dem hater, 'cause mi done hater already. That's why mi don't even touch dem topic. Mi just a class with everything round mi and her circle. Yeah. Mi don't want nobody else dislike her, 'cause mi done dislike her already. So get away from me. Yeah. A Cocomelon, yeah, dem a baby shower. A baby shower, girl, mi god baby. And dem want come tear it down. But what I'm do, hustle a dollar, buy the pram. Bad so bad. Yeah. But her mother seh she shame, she don't know if she do that herself. True. She need to go fix things with her mother. That she fi go do. Sorry, excuse me. Mi like that part. Sorry, excuse me. Bad so bad, I tell you. Why y'all here typing about what Batman say and never say Tup Tup should never stoop as new 'cause she pregnant. She coulda wait till the baby born. She don't think about the baby health. Misunderstood, dem come suck mi. Yeah. Dem come suck mi. And mi Tup Tup come round a blood. Tup Tup never go round Mister Mention. Tup Tup never go round Cheese. Tup Tup never go round Blondie. Tup Tup never go round Mister Mention the second. Tup Tup never go round none a dem. Weh yuh hear a talk, and none a dem never go stoop to her ways going through her pregnancy. And mi alone sit down and do it. Eh? And mi alone sit down and do it. All a the spit dem and all a the vomit dem. Mi never skin up mi face in front a her yet, no blow wow. Yuh know what Tup Tup seh to mi mother one day? Seh mi nuh want she drink, seh mi nuh want she drink off a mi, seh she nuh want mi drink off a, seh mi nuh want she drink off a mi mouth 'cause she a spit spit. So, mi seh to her pon the phone, mi mother, mi seh to her, mi ever give yuh that impression deh yet? No. So mi seh, why yuh seh that in front a mi mother? Yeah. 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 Yes, sir. Right, yes, sir. Mi nuh know why dem a up yah so. Sure. Bad so bad. Sure. Bad so bad. Mi never fi come pon di internet and talk nothing no bloodclaat. Yeah. She coulda class mi and mi class her same way, no bloodclaat. And mi nuh upload nothing, and mi nuh go deep down no bloodclaat. Yeah. But she a look something, mi don't know weh she a look. She just a walk a add so, so I fix her dash belly bloodclaat. Mama shot. Wash my face, wash my face, wash my face, wash my face. Wash my. Sure. About the gun. I jump in the bathtub, it's time to get it fresh. Bad so bad. Scrub Top have more than 880 million battyman in her contact and she never go none a dem yard. Yeah. She never go none a dem yard. And mi nuh see Scrub Top round. When Scrub Top come a foreign, a mi mek unu see Scrub Top face. Yeah. 'Cause Scrub Top a hide, and mi seh girl a pregnant, a pregnant. Yeah. Pregnant girl do mash up. Yeah. And give her courage and understanding and wisdom, girl. Mi seh, girl, pregnant girl do mash up, girl. Stop it. Weh yuh a hide for? Sure, weh yuh mean by? Then why mi nuh feel how mi feel? Mi spit inna mi sink, yuh know. Mi spit inna mi sink, inna mi sink pon mi plate dem. Yeah. Bad so bad, mi spit inna mi sink, inna mi plate, and mi cup dem. Yeah. Now mi tell unu from now before dem come tell lie and seh mi spit inna mi sink. Mi spit inna mi sink, inna mi cup and mi plate dem. But mi tell unu from now, before dem come tell lie seh mi spit inna mi sink. Yeah. Who understand, understand. Bad so bad. Bad so bad. Yeah. Bad so bad. Auntie, what games we a go play? Mi nuh know di game dem. Mi nuh know di game dem. What kind of game? What kind of game that? What kind of games we can play? What yuh want mi do? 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 Tie rope around mi belly? Yeah. Yeah, girl. And after all that said and done, girl. After all that said and done, girl, I will look over all a dem something deh, girl. Mi call her and see her a bawl. Mi seh, "What the hell?" She tell mi seh she's just in her face. And mi seh, "You're pregnant?" Seh, "Right and there, right and there. There and four more. A body that, mi care fi body and mi love body." Click mi live, mi gwaan bad. If mi did have di vehicle, no bloodclaat, mi go war with Cheese and feel like mi sure a Cheese and Cheese stab mi, kill mi. Mi coulda lose mi life if mi did have a car. Mi just a show, mi not even a cuss. Mi nah cuss. Mi a talk. Mi a talk. Listen to mi. Call di girl, 'cause likkle bwoy call mi and tell mi seh she and Cheese a fight. So mi call body. And mi seh body a draw up. Mi seh body a draw up one pain run inna mi body. One piece a hatred come over mi body fi Cheese. If mi did have a car, mi go war with Cheese. And feel sure a Cheese, and Cheese just stab mi up and kill mi. Yeah. And mi just dead. Mi just dead. Yes. But when mi class now, everybody a seh this and that and that. Mi nuh have no sympathy, mi nuh have no remorse fi no gyal. I could have been gone if mi have a car, 'cause mi woulda sure bout cheese, 'cause mi inna temper. Mi inna temper and war go war wid cheese. Yeah. And deep down inside, nothing nuh go seh. People dem seh a Blasi a run from her. After all that said and done, mi just go pon mi live after that. Mi just go pon mi live after that, girl. Yuh know what mi do? Mi just go pon mi live after that, and all mi seh, mi believe yuh, Cheesy. Yeah. All mi seh after that, mi believe yuh, Cheesy. But at first, at first, at first, when mi see her a cry, and mi just hang up and click di live, mi bust it up, and mi seh, mi nuh know weh yuh a do round bloodclaat Tanto. Mi nuh know weh yuh a do up deh, so mi a bust it up. So mi go call Tanto name now that her Butch. So she feel hurt bout it. Yuh get mi? And mi never encourage her and seh, lef yuh Butch. Don't deh wid yuh Butch. Yuh understand? All mi a seh to her seh, it nuh right weh yuh a do up deh so. Yeah, yuh understand? People know it inna people. Mi nuh seh yuh can't care bout people, but care bout weh yuh a bring. Yeah. Yuh nuh haffi give a fuck bout people, care bout weh yuh a bring. A dat yuh fi care bout. A dat yuh fi care bout. Yuh a class mi inna mi comment section. Eh? A class mi inna mi comment section. A all mi a jump over a comment dem. Yeah. Yuh see she come a class mi inna mi comment section, a all mi a jump over mi comment dem. Yeah. Mi and Tanto have a history inna bloodclaat, and mi deh pon a do like dirty Tanto, him know why. She start tell mi bout CJ. She start tell mi bout him. She start tell mi bout she. I bust up mi liberty. And any gyal or bwoy feel a way. Suck up. Who this up? Yeah, big up yuhself, Walters. Yeah. Mi not even get so carried away inna bloodclaat and calm. Mi not even memba seh di Cash App deh deh, so whole heap a people coulda send already, and mi nah look up on mi screen. Big up yuhself, Walters. You did this just now. Yeah. Yeah. Bad to bad. And she a go mek it look like seh, she a go mek it look like seh mi just jump and start get mad at Blasi fi nothing. Eh? Mi just hear seh, yuh just tell mi seh she run up on yuh wid knife or ice pick, whatsoever it be. And as a friend, mi feel di hurt 'cause yuh have a belly. Yeah. Dem time deh, mi did feel di hurt. Yeah. And mi never class di twelve twelve. Mi never class. Yeah, deh inna mi comment section a anger mi. Yeah. It inna mi comment section a anger mi. True. Mi done talk to yuh. True. And di big pussy clout chaser dem. Di big pussy clout chaser dem. Everybody want nuff and everybody want ups. Unu inna DM a seh mi too nuff. Unu a seh mi house smell like this and mi house smell like that. Mi supposed to nuff, nuh bloodclaat, and mi window nuh deh a roadside. Yeah. Mi window nuh deh a roadside a bloodclaat. Yeah. No car nah wake mi up. Yeah. No car nah wake mi up. Mi window down deh a mi roadside. Yeah. A garage round yah so. Unu go weh. Yeah. Everybody want to be a part of everything mi inna. Yeah. Bad to bad. Dem have clothes fi every occasion. And mi a mek Blasi know seh mi a big woman, no bloodclaat, and mi nuh frighten fi no gyal, but girl, mi come at yuh wrong, no bloodclaat, yeah. And mi tek mi wrong fi it, no bloodclaat, but any gyal else go suck unu mother, 'cause a Blasi mi did blaze pan, yeah. Anybody woulda blaze pan anybody fi dem friend weh dem rate, yeah. Mi nuh do nothing wrong a bloodclaat, yeah. But mi tek mi wrong, no bloodclaat, yeah. And mi alone can seh mi wrong. Mi alone can seh dat. Any gyal tell mi seh mi wrong, mi eat dem up. Any gyal tell mi seh mi wrong pon mi internet over mi whole heap a views dem, no bloodclaat, mi eat unu up and bully unu. Nuh gweh. So mi feel about di situation. So mi feel about di bloodclaat situation. Yeah. Bad to bad. Mi seh. Bad to bad.